Diário da Solidão De que me vale a vida se antes eu era o que hoje não sou? Graças à sua partida surgiu o meu diário de solidão. Com o risco das lágrimas, o suor do soluço. Tornei-me cego, já não vejo ninguém. Mora em mim o medo, o de nunca mais poder te tocar. Esse trecho desse poema está no livro A Primeira Antologia dos Poetas Tarrafalenses. Ele é de Manuel João dos Santos, um jovem super talentoso, um escrevente se metaflá. Gosta desse poema, por isso que inicia esse direto, ok? Com esse jovem. Esse livro também está a fazer parte dele, ok? Ainda sabe se nós chega de conhecer, se nós temos a oportunidade de ler, mas ainda nos pode encontrar em alguma livraria. Agora, pessoal, ora viva, como é que está? Como é que está? Ah, antes de nos cobrar, hoje não tinha uma ideia de fazer um vídeo para nós, mas só que não se está preparado para fazer aquele vídeo, mesmo descubro, mas já foi feito um vídeo do tipo, então aquele roteiro que empregar, prepara, que era necessário para outro canal de apostar, ou se calhar não pode fazer, para morrer. Tem tantas coisas que ainda começa a fazer ali e outros canais da capa fazer, mas o que é normal, que assim, não sabe, esse nicho é novo, mas pode ter alguns e outros que te inspira e te dá a ideia interessante de fazer, tá? E nós, é bem-vindo, não te acredita, é bem-vindo, isso assim não te cresce, não te cresce inspirando nos outros, e é bom ser uma pessoa que te inspira na coisa que não te faz, ou não. Agora, só fiz, mó que está, Isaac Tavares, boas horas, boas horas, Marta, boas horas, pessoal. Tavares, tudo fixe, tá fixe, de única nota tecla. Enquanto isso, se não se comprometiam, darei uns mais um poema. Esse é de Edmilson dos Santos Mendes Vaz, está falando, mulher, a tristeza não apaga o brilho dos teus olhos, a tristeza não esconde a tua beleza infinita. Mulher, és tu quem assegura a nossa existência, presente e futura, mesmo sofrendo de carência. A carência econômica nada muda o teu ser, a carência de afeto não te faz deixar de amar. Mulher, de um coração amável, de uma beleza inconfundível, és apaixonante e o teu agir é admirável. Mulher, se nascermos é porque sofreste, se sofremos é porque morreste. Diante de um problema, és forte e tens esperança. Por isso te escrevo um poema. Disso o meu coração nunca se cansa, nem de te amar, pois és a minha vida. Eu nunca ia suportar a tua partida. Mulher, és simplesmente a água e o ar, e eu amarei eternamente, até a eternidade te amarei. Então, pessoal, mo aqui transmissão está, eu já te curto, transmissão está direto, mas tá aparece direto nem nos telefone, nem nos computador, dependendo de mora que nós estou olhando. Ah, esse camisa ali é de Comics Trafal. Nós gosta, nós curte, nós tá crê. É uma edição especial para nós participantes e membros do grupo, quem nunca sabe, Cómicos Tarrafal é um grupo que surge na Tarrafal cerca de 9 anos atrás, tá? Tem fazer 10 anos. Janeiro de 2021 está a fazer 10 anos, certo? Ok, que esse grupo começa a fazer sketch improvisada, tá pondo post no canal do YouTube. Começaram com esse canal, tá? Foi lá que começou a postar vídeos baseados na comédia, mas foi no improviso. 3 primos, a minha Nilton, Elvis e Isaías, ou Pija, ok? Nosso último trabalho foi Presidente Castanho, uma série que está na 3 episódios, ok? Nós pode acompanhar no YouTube, nós apoia lá Cómicos Tarrafal, nós, Presidente Castanho. Sofis, não vou abrir essa aparição metade. Quer ir embora, menina? Como é que vai ficar? Como fica por me falar? Você vai me para ali ou para lá? Olá, Alan, tudo bom? De um ninho essa tecla, pessoal. O que você está falando? Qualquer novidade, não deixam saber. Último vídeo que me posto no canal chamou já foi de um jovem artista cabo-verdiano que esconde o rosto. Não sei se senhores hoje aquela é um jovem que entrou ali para o canal. É un joven ki tipo el ta faze múzika, mas públiku ka konxe se rostu, poi el disidi e guarda se identidadi, se rostu, pamodi el kre simplimenti pa se mensajen pasa, el kre isu. Nton, na kel vídiu la N ta fala isu, nhos pode ba odja, é primeru vídiu na, é últimu vídiu na kanal, ta bon? Ya sta más vídiu la, sta di Loreto, últimu ki N fala sobri se tema na novidadi kriolu. Dja nu ranka da nhos novidadi kriolu es simana ki N ka traze. Gilson, mo ki stadu pa la? Boa tardi di li di dus li dus usa olá usa usa yes I'm good I'm fine uh, yeah I'm I'm here Cabo Verde Tarrafal you know you know that Igor Correia olá a todos olá Igor ser bem-vindo li na direto olá nhos ser bem-vindo hora viva nhos sabe nhos é tudo convidado a participa na comentário e pa nu interage kuma N ta acredita ma Óras ki N ta faze diretu, N ten posibilidadi di lé nhos komentáriu, ka? Ki interaji ku el au mésmu ténpu, sabe? Ya, kel-la é bon. Olá, Alcides Gomes, uma boa tarde de Paris. Bienvenus, j'aime Paris. Ça me manque beaucoup, la Torre Eiffel, euh, euh, le Paris, tout ça, France. Euh, mais je, euh, en, en, euh, les prochaines années, euh, je vais aller à Paris. Tu vois? Em 2021, pessoal, Paris, já está. Tem que vai Paris. Tem que vai entrar louco. Blow, quando tu te apresenta minha som no canal? É Blow, não sabe se eu, se eu, se eu chegar a enviar mensagem na privado, pode ser via Instagram. Pesquisa lá, Anilton Levy. Pessoal, nós que seguem no Instagram, depois também vai lá. Anilton Levy, ok? Enquanto isso, chama ele. É, ele, pa sorte, aquele que panha, aquele que abre, entendeu? Aquele que para, não tá ali, tá bom? Sops, boa tarde, de China. Sops, é na China, sério? Oh, fala chinês lá, olha. E, bom, que tá, escrevi, escrevi na chinês lá, uh, nome de Anilton, tá lá? Põe lá, Anilton Oliveira em chinês. Oh, yo, José dos Reis Lopes Varela. Quem que sabe José dos Reis? Aquele homem ali, ele é, gosta, ele é atual presidente de Câmara de Tarrafal, presidente de Tarrafal Santiago, cidade aqui meu. Ele que, ele que é presidente gosta. Então, calha um pão abre nele. Ok, então lê um poema de sel que é mulher cabo-verdiana. Para todo ministro cabo-verdiano que está ali, e para todo cabo-verdiano também que gosta de ser cabo-verdiana, assim mesmo, nós também conhece. Mulher cabo-verdiana. Mulher, a bo buca qualquer pintura, nem buca qualquer moldura. Bo é mais do que um simples criatura, uma figura singular e pura. A bo é morna, bo é chaberta, bo é cultura, bo é tradição, riba lá na altura. Mulher, a bo é um alma, bo é um alma calculada e imaculada. Na mar, bu bira encantada. Na terra, bo é simplesmente amada. Mulher, a bo é passado, bo é presente, bo é futuro. Vida hoje, bu sabe tem mesmo que ser na duro. Mulher, na país ou na estrangeiro, bo é maravilha. Na juguta de sol pa sol, bu ta brilha. Bu ka meste, bu ka meste luz pa bu brilha. Depois ta continua. Mulher, encantado, bu conquista, bu canto. Ku alento, bu mostra, bu morabeza, mulher. Ti na dor, bo é amor. Homem nenhum te assuste calor. Bu merece muito mais que um ramo de flor. Mulher, a bo é simpatia. A bo é simpatia, a bo é alegria, a bo é magia, a bo é poesia, a bo é simplesmente uma mulher. Ave Maria! Alcides fla, tu será bem-vindo. Merci, Alcides. Alain fla, bu conxe Alassi de Tarrafal. Yeah, e, e, e Selassie, é, em já tive de, de, fazer uma entrevista ano passado, só na canal. Foi lá, uh, e Selassie, convidado especial de Anilton Levy na YouTube. Boa tarde, tá bom? Yeah. Depois eu vou, vou partilhar também se eu gosto dela. Bom, só fazer escrever nome na chinês. Chama corpo eleição, eleição, para pré, pensa aí qual é. Ave Maria. Uh, Alen fla kal ki é trabadju di ken ki bu sta lé. Dja N fla, el é di é di José dos Reis Varela. Es livru é di é primeru antologia di poetas tarrafalense, mi tanbê N faze parti. Nha nomi ta sta li pa inísiu, pa nha nomi é kuma é di alfabetu ka, Anilton Levy, N ta faze parti des livru. É un antologia, el ta ben, el ta engloba várius poetas tarrafalense, ka simé? Uh, yep. Tarrafal Santiago. Uh -huh. Blow fla, Kuandu bu ta lansa un livru top di bo manu? Epá, un livru di meu N ka sabe, es anu já é ka pusível. Dja lansa alguns livru na formatu, uh, kuma ki N ta fla, em formatu na online, sabe? Na PDF, nhos ta konsigi odja algun la, Anilton Levy. Ten alguns ki sta gratuitu, Maioria sta gratuitu, ka so un ki acho ki sta pa bende, ma nen ka ta akumpanhal. Mas uh, quem sabe pa anu N pode lansa un livru mesmu físiku, ok? Blow, obrigadu, si gosta N ta spera ma ta ma ta akumpanha. Alen, ok, ok, N ta ben txeka el, é bon. E Alan, dipôs di diretu bu apanhal, ok? Si bu kurti bu dexa bu komentáriu. Daniel Baessa, tudu dretu? Manu, sta dretu. Benvindu a es diretu. Alan fla, mi tanbe poetiza. Ki bon, Alan, prazer sabe kila. Nha família di Tarrafal tanbe. Boa! Oh, dá-m fala na, na Instagram, uma mensagem lá na direto na Instagram, depois des live, nu ta, nu ta troca poemas, nu troca ideias, é sempre bom saber de pessoas que ta escreve e, e tem essa ligação, sabe? Blow fla, poxa senhor é brabu, sena sta fixe propi, gaju bo é inovador, um exemplo pa es nova gerason li na Cabo Verde. Obrigado Blow. Pessoal, xa lê nhos um poema di meu. Ma é em português. N gosta di lê poemas di meu mais em em crioulo, mas naquele livro li N poi só português, acho que tem um crioulo ali. Mas depois N ta lê nhos alguns uns fixe na crioulo que N tem na, na cabeça. Ta fla, quem és tu? Quem és tu que me irritas? Esse sentimento que nos envolve, nos prende e nos solta, chega de mansinho e ao de leve. Colocas, colocas-nos, coloca-nos num abismo e não nos salva, faz-nos perguntas sem resposta, traz-nos problemas que ninguém suporta. Esse sentimento que nos atormenta, deixa a nossa alegria com fome e quando precisamos, ele foge. Queremos o teu bem, mas o teu mal ninguém aguenta. Quem és tu, serpente de duas faces? Diz-me o que sentes, diz a verdade, não mintas. Mudaste com o tempo, o que era turvo hoje parece limpo. Prendeste a minha mente, em ti já não sou crente. Quem és tu? Uh, yep. Xa odja, xa odja, nhos otu di meu també. Tem um que ta fla, povo sofredor, teu rosto molhado da terra seca, da cruz que não carregas, nasce da tua mão e não é respeitada. Do teu filho que partiu, terra longe, a caminho de um futuro melhor. Imigração, caminho da ingratidão. Arregaça as calças e vai para o mar. Coragem não falta. Coragem não falta, força, pescador. Jovem que se desviaram no caminho da tentação, bem não trazem, apenas destruição. O padre reza, mas quem o salva? O Pai do céu? Teus filhos que estudam, estes sim são os caminhos da salvação. Yeah, aquele é, é poema que faz parte de antologia. E agora, pessoal, o que você está falando? Qual é assunto de momento, novidade de momento? Uh, kuzê ki más ta faladu na rede social e na nhos zona, kuzê ki más nhos ta obi ki nhos kre pa nu komenta li, nhos dexa-m na mensajen lá, na, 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 na comentário, ok? Txa-m saber, muito amor na mim, triste saber. Uh, a mim tá fazer direto, nem que tá partilha, eu ainda chega a fazer direto, nem que tá avisa. Alan fla, Bela sta ritorna. Alan, na última ku sa ta konpanha nha kanal, dja N fala disu na nha kanal. Na nha kanal sa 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 un vídiu N ta fala a respeito disu, se se filha sa ta enkoraja-l i ten te un i ten ate un kanpanha solidáriu ki sa ta faze pa pa e regresa. Ya, dja N faze vídiu ta fala disu na kanal, ok? Dipôs bu ba odja. Daniel Baessa fla, Bon poema. Obrigadu, Daniel. N gosta di lê poema más na kriolu gó. Xa na nhos un ki N gosta del tanbe, ke dja N dura ki skrebe-l, poema li N skrebe-l axu ki na 2011, 2012 pa i, dja dura, ten uns 8, 9 anu. Nton, é un poema ki N bazia na nhas studu ki N faze, studu ker dizer, skola kandu bai primária, nton pesoal ta faladu mas txeu kuzas di di luta pa liberdadi, liberdadi, isso é, stória di Cabo Verde, independência, você entende, tudo kel luta, Amílcar Cabral, tudo kel sena, nton kel kuza ben dipôs na mi en forma di poema, ya. Uh, Sofs fla, sta buska voluntáriu, sta buskadu voluntáriu pa toma vasina di Covid, bu ka sa kurti Anilton. Epá, pa kel ki N sabe dja kumesa ta dadu vasina na algun país, na un país la, kes pesoas idozu dja kumesa ta dadu. Ya. Nton, sei la, ten ten alguns pesoas ki sa ta faze live ta tipu ta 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 opina ma ma vasina la ka debe ser tomadu, sa ntende? Ma vasina la e ten algun mal nel. Epá, ami kel tipu di diskursu la N ka ta sabe entra nel, N ka ta sabe da-l suporti pamodi Dja nu ta nu ta toma txeu ramedi velho, txeu ramedi, txeu ramedi i txeu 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 ramedi. Nton, txeu vasina ki nu toma duranti tudu es ténpu, ka? N ta spera ma é ka kel-li ki sa ta ben traze algun mal na sosiedadi ô faze mal pa pesoa. É isu. Daniel Baessa. Alén fla tudu mal nel propi, tudu mal nel propi pamodi kuzê ki sta pasa ku el. Daniel Baessa, sempre pensaste em fazer uma peça de teatro? Olha, Daniel, no meu canal há alguns sketches cómicos de, ou de teatro do grupo Cómicos Tarrafal. Também no YouTube podes pesquisar Cómicos Tarrafal, como está aqui escrito, K O-M-I-K-O-U-S, quer dizer, U-S, depois Tarrafal, vais lá encontrar vários sketches que fizemos. De todos que fizemos, tem um que eu considero o melhor, que é uma série que se chama Presidente Castã. Presidente Castã. Está em, dividido em três partes até, os, até esse momento. A ideia é continuar a trazer outros, outras ideias. Blow fla, audiolivro, gosi jovens di oji bu sabe ma é preguiça di lê. Ya, na nha kanal tanbe ten alguns audio poesia ou video poemas, kasi di poemas ki N ta diklama, ki N ta grava i dipôs N ta post. Ya, sta li na nha kanal. É basta nhos piskiza Anilton Levy poesia, ok? Nhos ta enkontra alguns di temas ki N faze kel tipu di di sena la. N ta ben faze más, ideia di faze más. N ten até un álbun ki N faze, un álbun poétiku ki sta na YouTube, ma é inspiradu na un stória. Nton é tipu un série, sabe? Ya. Boas, mano, tudo bem? Ki fla é Sandro. Dipôs Alan fla, toma ramedi naturais. Alan, mi também ta toma ramedi naturais ali, ki ta fladu jengibre. Pena ki eu nunka, pena nunka sai, sorti, nunka N ka paga. N ta bai loja, N ta txega, N ta tra un pedasu, N ta poi na bolsu, dipôs N ta kume. N ta atxa ka ten nisisidadi di paga un pedasinhu di kuza li. Poi ma grossa, N ka ta kunpra un grandi, dipôs ta fika na kaza. N ka sabe si minis ta kume, aves é so mi ki ta kume, di vez en kuandu ki mais tempu N ta gosta konstipadu, N sa ta xinti un poku dor na garganta, nton N ta atxa ma jenjibre é bon pa kila. Ya, N gosta di ramedi naturais sin, se, ma nu sa ta fala di un pandemia, ou seja, un pandemia ki ten un anu i nu ka sabe si ramedis naturais ta kolmata pa tudu, pa tudu algen, N se. Cabo Verde inda ka sai, ka sta assim tão grave, ma na otus país es pandemia ainda sta ta causa fortes impactos, sei? E txeu perdas de vida, ka? É necessário sim kel preservason, ma dja nu sabe un anu dipôs, hoje dja sa ta fazedu anúnsiu di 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 remédiu ou vacina, assim pa kombate es es vírus, ka? Agora, pergunta é, nhos ta tomaba es vacina sim ou não? Nhos ta atxa ma é un vacina ki nu debe toma? Nhos ta atxa ma ten algun kuza por detrás des vacina? Sim ou não? Se, pamodi sima N fla, ten pesoas ki sa ta luta kontra es es vacina, sa ntende? Sa ta sa ta kria kanpanha kontra es es vacina. N ka sabe si é ideal ou não. Alan fla na covid vacine. Ka intende. Sandra fla, mano, ouves rap crioulo? Eu ouço rap crioulo todos os dias, mano. Eu go gosto muito do rap crioulo. E, e, e tem um livro que escrevi que ainda não foi publicado. Quem fez a contracapa que escreveu foi uma portuguesa, Inês, Inês Ramos. E, e ela, ao escrever, diz que eu inspiro no rap, que ela vê no, na minha poesia como quem faz o rap. E isso para mostrar que a minha influência vem muito do que eu vivencio, também do que eu escuto. Eu ouço muito rap, na altura que eu estava a escrever aquele livro, ouvia muito, muito mesmo rap. Talvez por isso que ela escreveu assim. Daniel fala, mano, sou tuga, mas podes falar crioulo que eu entendo. Que bom, mano, Daniel. Fica, tá ficar mais agradável para ver crioulo. Como você também na pergunta em português, tá pensando, mas que tá entende crioulo. Mas obrigado por solicita. Soft, Anilton, se crê China, eta fla. Se crê chinês, eta fala. A mim tá fala chinês? Nome Arete. Blow fla, eu pensa na pui bu livro digital à venda, por exemplo, na Amazon. Epá, acho que um de meus livros está, está, está disponível para venda, que é como é que é o nome do livro? Alma, Amor e Arte, uma coisa assim. Amor, Alma, Amor, Arte. Anilton Levi, está à venda. Mas, tipo, nunca te considerou, nunca sabe se, é, nunca sabe se ainda for para comprar, mas é digital, é formato digital. É um é livro poético, de poesia. Mas ainda acredito, mas pá, não também queria, só te trabalha, não usa mais cabeça para comercializar, talvez. So, mas já, Simão falou desde 2011, tem estado a publicar livro de forma gratuita, até escreve e disponibiliza na internet. Agora, para vender, nunca sabe se não está preparado para fazer tem vende meu livro. Chepa, mano. Daniel, eu isso. Que bom, rap crioulo é fixe, já. Só você furta gengibre na loja. É que furta gengibre. A mim, por exemplo, está compra, não entra na loja, está compra fruta, ok, mas não, então é gengibre. Uma grande, uma gengibrão. Já falou, na casa ali, pessoas que estão comendo gengibre, é só mim, tá um pedaço, panta, põe na bolsa. Aquele, foi aquele. Aquele deu para pagar aquele. Nós usamos inteligência. Agora, na França, por exemplo, na Portugal também, não tem na, na, na supermercado, tipo, não tá pagando chocolate, não tá abre, não tá comendo chocolate, bolacha, não tá come. Nunca tá paga, basta não, não tá fica, tá comida fica lá. Você entende? Tá comendo tudo, tá bota plástico na chão ou na ou baixo de estante. Yeah. Só sumo que nunca te bebe igual, mas a minha taxa, mas escusa lá para experimentar. John John aqui na casa, seja bem-vindo, John. Para mim, tá chama antes de formular opinião pessoais deve reunir todas as informações de forma científica, de entende exatamente de que se trata e depois decide se ta toma ou não. Muito bem, Djan, ta partilha di mesmu opinião nes aspecto li, ka? Foi só acho que traze kel debate di questão di di vacina se é pa toma ou não. Uh, yeah, mi sa ta oia txeu discurso, txeu pessoas ta faze campanha ma é ka pa toma, ta cria pô, alarme social, você ta provoca, pô, mi ta acredita sima N fla, di tudu doença ki surge, vacinas ki nu toma, até ainda N ka odja nada di mal, N ta acredita ma é ka kel-li ki sa ta ben traze algu mal. Dificilmente N ta fla ma ser humano ta faze isso, ka? Quer dizer, pode ser, nu sta ta vive num mundu kapitalista i txeu bes pesoas ta faze txeu kuzas pa benefísius di alguns, ka? Ma N ta kridita ora ki sa organizason di saúdi nisu i epá, ta fika difísil kre. Uh, Sandro F. Ki cantores ouves di rap kriolu? Epá, ami na rap kriolu N ta obi tudu un poku. Sa ntende? Pa N fla nha top 10 ou nha top 5 ta fika difísil. Tipo, ten alguns nomis ki ka ta fuji di nha di di N fla-u ki N ta gosta txeu, tipo Ed Young, sa ntende, di Detroit kabuverdianu, N gosta bastanti, N ta sigiba txeu kandu el staba ativu mesmu. Uh, Nedjah, N ta kurti. Nha mai ta txoma-m tanbe, N ten ki atende. Alô. Então. Ok, acho que é sta, é uma coisa de escola. É uma coisa de escola. São. É, tchau. É, é, ok, continuando. Rap, se não for, é bastante txeu, então. Uh, Daniel Baessa, como é ser poeta? Poeta é ser. Epá, ser poeta, sei que ser poeta para mim, ser poeta é andar com chinelo bem no chão, com sandália, você entende? Uh, com mochila na costa e ser poeta, é lá, sem preocupa com estar engravatado, sem preocupa com estar com um grande sapato no pé, sem preocupa com estar bem vestido ou com o que a pessoa até pensa daquilo. Camisa, não importa quase uma festa esta flor. Ser poeta é aquilo simples, coisa mais simples que tem é ser. É um ser simples, você entende? É um ser lá. Nunca estou é poeta com uma pessoa uh, longe disso. Yama, ponto. Chepaquá. Já fala, hoje em dia pessoas simplesmente têm opinião sobre tudo e mais alguma coisa, com fundamentos sem informações, sem assertividade, sem conhecimento baseados e sustentados para um raciocínio coerente. É verdade, John. Depois eu falo, ladrão, mentira, que lá é crime. Aha, monta, denunciou na Tuga. John, arrete, bu queria falar, mas canto está na Tuga, bu fazer que lá. Na Cabo Verde, não tá fruta de gengibre lá Portugal, não tá fruta não, pessoal, é que fruta. Pô, aquele que até pesa nem um grama, mano. Arrete, mano. Deixa alguém vivo, mano. É só, você ladrão com diploma. Você check? Arrete também. Vai essa fala, como achas que vai ser o funaná do MC Prego Prego? Bom ou mau? Brother, nunca sabe flow, o que tá ser funaná de MC Prego Prego, sem um óbvio, você entende? Mi funaná bom uh, ou mau é subjetivo e hoje tudo que é mau só fica bom para uma ter visualização. Então, uh, nunca sabe como é que tá flow, você entende? Se uma inflama está mau, é muita gente com pedra para uma receita gosta e gosto subjetivo não se discute, mas pronto. Há pessoas que entendem do assunto e mim, em questão de música, então eu música, não sei, avalia o que é bom, o que é mau, de acordo com a minha perspectiva, minha visão. Do resto, thank you, mas quanto Casimiro fala. Casimiro Teixeira. João fala, sim, já no bira histéricos e cínicos com tudo que usa. Pode ser, pode que ser, mas até que um coisa seja de facto desmontado e mostrado para mais para modo que pode ser outra coisa. Ou ka ser. Ya, pode ser ou ka ser também. Dja vera N ten ki atende-l mo si N ka atende fight. Sopse, mas problema é ki toma vasina, problema problema é ka toma vasina, problema é modi ki algen ta ben fika dipôs di vasina. É minina, obi li, kualker produtu antis di podu na merkadu ta testadu di várias formas, ten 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 várius testi ki ta pasadu pa el. É pur isu ki ka foi fetu 2 mês dipôs ô 1 mês dipôs ki surji es pandemia ô es vírus ta kontingi es mundu. Vírus ben ben sô dipôs di 1 anu ki ben sa ta fazedu gósi sô sô es mês na dizénbru li ki sa ta aplikadu rialmenti na pesoas na un país ki sa ta ser aseite ok. Sa ntende? Pamodi dja pasa pa várius testi dja i epá, si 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 ta kauza alguns efeitus kolaterais, axu si ki es ta fla, N ka ta sabe fla-u, ma si é algu sientífiku ki foi testadu, sa ntende? Pa pesoas ki ta intende di asuntu. Nos, mi N ka ta intende di kel tipu di asuntu la, é un asuntu txeu É sientífiku, é keston sientífiku, é kuza ki ta lida ku vida di pesoa, saúdi di pesoa. Nton dexa minis ki studa, ki é doutoradu na koza, ki é sientista, ki ta invistiga koza pa fala do do asuntu, sa ntende? Pa aborda, é ka mi, Anilton, sa ntende? Ki ten un kanal na YouTube ki ta fala a respetu di múzika, atualidadis, novidadis, ki ta faze tiatru, komédia. Ki ta skrebe poezia ki sta ben fala nhos di vasina si é bon ou mau, si ta traze efeitu ou nau. Kela é rapaz ki studa, bu ata intende, ki studa ki ta konsigi faze. Ami sinplismenti N pode da nha opinion, ma nha opinion é kuze? Nes kanpu li, pa N fla po ka toma, pa N fla ma mi N ta toma, e bo, mi N toma txeu vasina desdi kuandu mi éra kriansa, antis di N tinha puder di disizon, Dja N toma, ba toi, N ta atxa ma kel-li é más un tanbê ki N pode toma, pamodi e sa ta ben na mésmu sikuénsia, si, di kes otus ki N tomaba, ô nau? Nu ta móre moku, nu ta móre moku. Blau fla, Kuzê ku ta atxa di jóven li na Kabu Verdi? Mo ku atxa ma futuru pa es jerason sta? Opa! Futuru di jóvens di Kabu Verdi. Ou seja, sonhu kauverdianu, na nha opinion, é ser emigranti, emigra pa stranjeru, é viaja, é bai pa Fransa. Principalmenti dipôs désdi pikinoti nu ta odja ma kes pesoas ki ten, ki ta enbarka ten kondisons, ten kaza, ten karu, ta ben, ta pâsia, ta roda. Você ntende? Ten alguns pá, bazofaria, ka? Nton no nu gosta di iludi ku isu. Nton nu ta odja na kela un kuza di faze. Nton, Cabo Verde em si dja perde txeu pamodi kela, pamodi jovens ki ta sai, ki ta bai, ki ta migra. Nton nu ta fikaba pa nu fika, nos ki fika ka, i nu ta fika ku gana bai tanbe, kes ki na maioria, mi nau, mi nunka N ka foi di kre vive fora di Cabo Verde, si fosi N ka staba li na Cabo Verde, sa ntende? Ma futuru di nos jerason, sima N sa fla-u, el é é algu dinâmiku, é ka algu ki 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 nu ta nu ta fla istu ta bai si. Pamodi antis, antigamenti nos avós ta bistiba saia kunpridu, bu sa ntende? Mas oji mininus ta bisti saia kurtu, bu sa ntende? Nton istu ta mostra en termu kultural, en termu di vestuáriu dja nu muda txeu, na txeu kuzas. Nos, pamodi ke? Pamodi nu ta konsumi txeu ki ta ben di fora. É ka é difísil bo é jovens ta oi filmi nasional ou ta bai pa un teatru pa odja atoris ta atua, atoris kabuverdianu, mas novelas ka ta perdi, A Fazenda, kredu, modi es é di nha amigu ta diskuti A Fazenda. Ma é midjor prugrama ki ten. Ok, kada un ku si gostu, más uma vez, má N sa ta fla nhos, kes kuza di konsumi u ki ben di fora, N sa ta fala ma N sa ta fla disu na spectativa, ma mi tanbe di sertu modu N ta konsumi ki ta ben di fora. Kada un di nos ku nos gostu, má prontu. I kada un di nos ta faze nos limiti na kuzas ki nu ta odja ô na kuzas ki nu ta dexa Konsumi, un kuza é konsumi un kuza, un kuza é kel kuza konsumiu. Pur izénplu, nu ta sta na internet, ta sta ma bu sa ta oiá un kuza, ma. Anos é tudu produtu. Bo é produtu, eu. Bo é produtu. Nton, nos ki é produtu. Bu sta ntende? Nos ki sta a venda. É ka nos ki sta ta kunpra un kuza nobu. Nos ki ta ki ki ta bendedu pa pa marka, pa marka, pa pa inpreza, pa un inpreza kualker, bu sta ntende? Nos ki sta ta bendedu. Nos ki é produtu. Ora ku para bu pensa kela, bu ta oja mundu di bu ta oja mundu di otus di otu perspetiva, se? Ma fala di nos jerason komu mo ki ta ba ser futuramenti, kuze ki ta influensia jerason? É a múzika, a kultura, pur izénplu, múzika ki nu ta konsumi ta faze-nu muda. N ta kridita ma di sertu forma sin. N ta kridita ma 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 múzika ten txeu responsabilidadi di modi ki ta Pamodi un kuza gosi bu ta obi-l ô bu ta odja-l, di li xis anu i ta ben bu ten pratika-l, bu ten pô-l en prátika, ma é spiriénsia, é vivénsia ki bu ten staba ta ten ki dipôs bu ta ben bum! Sa ntende? Pur izénplu, ten kuzas ki na praia pode ser normal, má li na Tarrafal é inda é spantu, inda é ka normal. Li inda nu ta vive fora, interior, nton inda inda ten más pesoas ditas reservadas ou ki ta prezerva sertus kondutas ki na otus lugaris pode ser waia waia, trankuilu, oji dja sta más abertu pa isu, ma prontu. É klaru ki a esensia du ki nos era ta ba ta molda di akordu ku speriénsias ki nu ta ba ta ten, nu ta ta vive, nu ta ta muda. Nos é un povu ki gosta du ki ben di fóra, nu ta aplaudi más u ki ben di fóra, nu ta konsumi más u ki ben di fóra du ki produtu nasional. Nton, nu ta ba ta nu ta ta muda nos esensia. Lisensa fala un kiston jeral, pode ten pesoa ki el é fitxadu, mora, pur izénplu, óki bu ta fala di Kabu Verdi, bu fala en termus di jerason, en termus disu, ten ki fala di rabeladus, ki é pesoas ki é pesoas ki es prezerva pa muitu ténpu sertus forma di ser i di star, bu sta ntende? En termus di vistuáriu, en termus di sta na sosiedadi, en termus di ses konportamentu, es prezerva txeu. Mas, nos últimus ténpu, é ka asin tãu forti kuantu foi la atrás, 20 anu atrás. Ba ta intende? Es mesmu dja dja es kumesa ta mordena moderniza. É si? Enton, é kela, ta ta perde kel isensia. Po es ki guarda txeu isensia di ki nos era, ka? Po nos é tipu nu sa ta vive li sin, nu sai nu sai di li sin, nu ben nu nu absorve kuzas ki ta ben di fora, ok, nu kis vive li. Ma es es manti li inda. Má aos poucos dja ta ta ben, es ta ta perde i nu ta ta perde ke ki é di nos. Então é só questão de, de vários aspectos, nu pode analisal na vários aspectos, mas nu também tem um jovem mais liberal, mas ka ta importa ku nada, você entende? Mas ta da pa dodu, mas ka ta liga nada, você entende? Nu também tem um jovem ki se fidju sa ta badja kual kual, el ta dexa la, ki si ki si si filha sa ta dura ku txiga kaza e ka ta preokupa, e ka ta liga, e ka ta txoma, e ka sabe si si filha di 15 anu, 16 anu sai ben la kel otu dia e ta atxa normal, e ka ta inporta, bu sa ntende? Ki na nha tenpu ka era si. Imajina mi sa ta fla na nha tenpu ka era si. N sa ta fla na futuru mo ki ten ser, o modi ki nu ta ben atxa ton anormal u ki oji é incorreto ou ya on va se u aham Blo obrigado pa question Djan dja ta da un djan visualizou visualização é sinónimo di bom ya kela djan kela é un kiston ki N poi N ka respondeu kela sa foi aspecto di pessoas o ki pa pessoas o ki pa o público hoje sa ta ser bon, o ki pa o públiku sa ta atxa ma é midjor, o ki pa públiku sa ta atxa ma ma é fixi, é kel ki ten más visualizasons ki es sa ta atxa ma é ma é midjor. Sa ntende? Bu ta da opinion kontráriu, es ta da-u ku pedra, es ta es ta bai pa views, es ka ta bai pa kualidadi en si, ate es ka ta bai analiza. Nu ten un públiku, pur izénplu, dja, nu ten un públiku poku intilijenti, nos públiku kauverdianu, ka? N ka ta fla na toda dimensão, pô, Cabo Verde, Cabo Verde ten 9 ilhas povoadas, Sa ntende? Ten várius sidadis i kada un ten se forma di ser, di absorve kuza, di star i di analiza, ka? Mas, pur izénplu, na Tarrafal, N ta faze un show, N ta faze un show ku ten un artista ki nhos ta konsidera bon. Ok, un artista bon di un país kualker, un artista bon, bon ma bon na tudu sentidu. N ta poi se palku, N ta poi ku un artista ki sta di mumentu, ki tudu algen, mesmu ki se múzika ka bali, ma es é un artista popular di mumentu. Show di kel broda ki é bon universalmenti, ningen ka ta bai. Ma ningen, si bai dos bai txeu. Ma kel show di artista ki ka bali, ma ki sta popular, tudu algen ta bai odja-l. Pamodi nu ka sta priparadu pa konsumi un novu ô pa diskubri algu ki pode ten, ki pode ser bon, ka? Nu ka sta priparadu pa kila, pa konsumi novu, pa koza boa, pa nu sta, no nu kre kel ki sta imediatu, no nu kre papas feitas, kuzas, sei la, Kaká Barbosa faz xingu, el tinha se razon, ma pontu, rest in peace. Baessa fla, quando ele lançar, faz react a música. Ya, N ta fala disso. N pode ben kria un kanal só di react gó. Txeu pesoas sa ta solisita-m isu. N ta ma kel kanal Anilton Leville é ka pa faze react, pa poi múzika ta toka ô vídeo pa bu odja, pa fla, oh, ih, uh. Kompletu nau. N pode, é sima fla, tipo na novidadi kriolu N ta traze sigundus di tema N ta fala, N ta fla ma es sta pa nhos ba obi, ba konsumi, N ta da nhos opinion aserka di ki N atxa nu jeral. Ma tipo pa N faze react sima N ta oita fazedu, inda nau. N pode kria un otu kanal pa tal, you know. Dja N fla, gostus se diskutem. Ami N ta atxa ma isu são frases feitas. O problema na não discussão dos gostos ki ten música cabo-verdiana sima sta. Djan, N ta concorda ku bo. Cabo Verde ka ten críticos, bu fla ma ten críticos, Cabo Verde ka ten crítico na ninhun áreas, na literatura, na artes cénicas ou na música. Si ten, el ta fika entre es, ou es ta, es ka ta, es ka ta asumi, es ka ta, tipo, es ka ten briu. Di parse di ah Mi di vez en kuandu N ta faze alguns kuza ma prontu alvês é mutu voltadu pa nha gostu, sa ntende? I nada di ki en termus stúdiu, di stúdiu, studi, studar, di studar, di saber, sa tudu kila. Dja N fla ki gostu. Andrés, É modi, André? Tudu bon? Mané bu ta? Dja N fla, Dja odja kada un kon seu gostu i dexa andar. Ningen ka ta dibati nada. N ka ta fla ma bu ka ten liberdadi di sin konsientimenti. Skolhe ter bus gostus. Exatamenti, nen ka atxa ma é di sis anus. Impaktu di kuzas oji é mutu más imediatu. Bravu, Djan, kel-la bu ten razon. Kuzas sa ta ser Úniku kuza ki ben pa pô-nu arma freia foi Covid, ben freia-nu, ma nu staba nun ritmu mutu aseleradu na várius aspektu. Baessa, olha, mano, vou te Vou ter que sair, mas gostei de estar no direto. Fica bem, mano. Obrigado, Daniel Baessa. É um prazer saber ma bu kumpanha e sempre que YouTube fla ma sta na direto, bu passa, bu txeka, bu da bu opinião. Santos fla, visualização é sima amarelo fluorescente. Tudo alguém ta odja, ma é ka tudo alguém ki ta Ga gosta, ma di mimmu forma rostu gostu ki rostu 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 ki ningen ta odja é rostu ki ningen ta lenbra. Ya, pamodi sima sima óki ta fala di kiston di a múzika ka é kel ki sta más na vista ki oji oji indústria oji más ki nunka múzika sa sa ta torna sa ta ser más industrializadu sa ten ku kel kiston di mídia tudu kel kel ki éra pa un bes éra difísil faze múzika i éra difísil fazeba bu múzika sirkulaba kuandu éra sô CD ou na ténpu ki éra sô kaseti mesmu ou pa bu grava éra mesmu si bu éra bon. ku ta fazeba múzika. Você su tene algun kualidadi ku ta fazeba múzika. Mas é ka sima oji ki tudu algen tene si konputador, tudu algen tene un prugrama, tudu algen pode saka un múzika na un instrumental na internet i dja kumesa ta grava i dja kumesa ta fazel. I muitas vezes ta fazel improvizadamenti, sa? Ta otus ta sai dretu, mas otus nem tantu. Pa nos, nu ten tipo, mo ki ta foi improvizadamenti? É tipo, ya, eu nem grava, ben, ok. Kel ora eu kumesa a skrebe, bu ka ta studa bu letra, bu ka ta studa bu tema, bu ka ta bu ka ta konpoi di un forma pa fla ma mo sta ta trabadja tudu kel kiston la ka pa bu da povu un arti, un kuza, un arti, bu ntende? Epá, às vezes é kuza simples, mas também nu ten un povu, un públiku voltadu a coisas simples, a coisas banais, a coisas Xikleti, mas kontu volta pa Kaká, xingua, kantu el flaba isu tudu algen dal ku pedra, rappers, ma tipo es ka intende kuzê ki omi kis fla, ma prontu, rest in peace. Djan fla, abo komu influencer digital kual ten sidu bu puzisionamentu y kontributu na es kriason di gostu? Dja N ta fla-u klaru, ten un amigu ki ta fla ma mi é kulpadu txeu bês pa txeu kuzas. Ma N ten txeu kulpa na txeu kuzas. Di sértus algen ki sta ta obidu ma mi é kulpadu pa tal. Ka? Pamodi kuzê? Ya, pamodi alvês bu ta da mi, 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 mo ki N ta fla-u, kiston di politikamenti koretu ô kiston di óras ki bu ta da vós i vês pa tudu, bu ka ta faze seleson, bu ka selektu na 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 kuzas ki bu ta traze ô na kenha ki bu ta traze pa bu pa bu pa bu da bu vitrini pa expõe, nton bu ka ta filtra, nton bu ta kaba da tudu. se spasu. Nton, mi N ten fetu isu, N ten fazedu isu di un forma spontânea. Pa tué, nunka N ka para pa N pensa, di vez en kuandu N ta arma pensa sobri a volta disu, tá? A volta di ki nu ta traze li na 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 youtube ô nu ta fala del, el ta propaga, modi ki nu sta konsigi faze-l propaga, ka? Sim, ten un responsabilidadi nisu, ma é é algu ki aos poucos bu pode tanbe dilinha. Pamodi kuzê ki N ta fla-u? É sima na tiatru, kandu N ta faze tiatru, mi N konxe nha públiku, N sabe ma nha públiku gosta di komédia. Men, a 12 anu atras, binha un ator purtugês ki fazeba un tiatru na kaza sinema li na Tarrafal. Tinha dos grupu di tiatru kel dia di apresentason. Ami nen ka staba ativu na faze tiatru. Kel sinhor ba faze tiatru, un monólogu, el so, tipu el ta fika ta reprezenta várius personajen el so. El kumesa ta faze se apresentason, e man, públiku fika ta uuh, ta faze barulhu, ta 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 papia ku kunpanheru, bu sta ntende? I kel sinhor la ta tenta reprezenta. Enkuantu públiku, restu ta papia altu, kel kel-la, otu ta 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 juga kuza pa kunpanheru, dentu di un spasu di spetakulu, un sineteatru. E man, gaju N ka sai, ma gaju dismorona, txora riba palku, para xou, sai, ba kamarin, para di da spetakulu, ka kontinua. Públiku ka dexa, nha manu. Sa ntende? Konportamentu di públiku na altura ka dexa. I logu a sigir tinha un grupu kómiku di Txonbon. Subi palku faze ses ses tiatru, ka? Sen, ka tipu, en termus, en termus da kualidadi ô en termus da esensia du, da temátika é totalmenti diferenti, tá? Di, di kel ómi purtugês, di kel ator purtugês. Éra más konpleksu. Ma nu ka presta públiku, N ta fla nu pa N staba la, ma mi N fika, mi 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 N konxe, dja N kumesa ta intende kuzê ki é tiatru, mi N sabia, mi N sabia intendeba di kuza. Mi N ka N ka faze parti di pesoas ki tinha la pesoas sin ki staba la ta presta prestaba atenson, ma nu jeral ka dexa. Ma te ma tiatru di kel otu grupu ki éra so komédia, komédia, komédia ô inprovizada ô txokota, pesoas presta atenson ô bai na onda, tipo, ka perturba ô nton mesmu ki perturbason ta faze parti du própi senáriu, du própi spetákulu, públiku ta faze parti disu, ka? Man, pa oji N ka skese di kel kuza li, kel kuza li ta faze-m rifliti. I pur isu ki nu toma disizon di faze tiatru komédia, traze komédia nes primeru momentu, i aos pokus nu ba ta introduzi algun otus temátikas, nu tenta traze otu otu stilu di di tiatru pa nu konxe nos públiku. Mas antis di bu traze un kuza ki públiku ka sta priparadu pa el, ô ke ta ke tipu ki ka ta para pa absorve, públiku kre komédia, da-l komédia. Dipôs go ta ta molda, ta ta traze kontiúdu diversifikadu dentru di kel komédia, ta ta abrange, ta ta pripara o públiku, ka? Pamodi Gil Semedo ô Beto Dias gósi nen si lansa un múzika fedi tudu algen ta obi, pamodi el ten nómi, e kila, ka? Ma ma di sertu modu, di sertu modu nu ta nu sobe faze isu, nu ten nu ten stadu ta faze isu i sa ta sa ta ten se rezultadu. Nton kel kiston, kel kiston li é txeu di di dibati. Ok, dja N perde un kaxu. André fla, oji mundu mundu é txeu oferta pa poku prokura, mundu sta tortu, sta tornu. Tornu, tornu. Dja N fla, André, N ta atxa ma u prublema é overload di informason. Muita informason. Dja N ta em ingles. Dja N, pessoal, dja N, dja N ta papia munti lingua dja. Dja N fla, mundu sta djeu pamodi pesoas evolui teknolojikamenti ma idukason nau. Ya, isu mesmu. André, é kel idukason, é kel idukason sta paradu na ténpu memu. Ténpu é txeu informason ki rapá ka ten kapasidadi di analiza. Djan, sin, mas é ka so na Kau Verdi, é o mundu en jeral. Nu sta en falénsia di valoris purki nu ten un mundu ki sta vive na dos sékulus atrás. É poezia. André Santos, N sta dentro yow Ami é tuga di raiz XD Dja N fla di undi André N vive 10 anu na Braga Mi é semi tuga semi tuga André fla mi vive na Leiria Dja N fla ok nunka N bai mas sto ligadu André fla N bai dexa-u N bai dexa-u fika si bu odja algun falha na nha kriolu bu fla-m pur favor Txeu tenpu ki ka papia ku algen Dja N fla na ki trankilu bu sta papia ku el Anilton N ka sta komenta txeu pamodi ka sta da pa bai me Tempu real. Ya, é kel tempu real. Dja, bo sa ki N ta faze un live, ka ten prubléma. Ta faze un live nu ta nu ta dibati, nu ta papia, troka ideia, é sénpri bon. Ka é mi sta abertu pa tal, pa é sénpri bon nu komunika a respetu di várius kistons. Mi N ta kre até un oiaba un oráriu, rádiu, N ka sai si é dos mês, uns xis mês atrás, ki bu falaba nun rádiu, N staba na praia, na rádiu, na karu, na táxi, N entra i bu sta ta falaba di un forma ki tipu N xinti ben pamodi N ta tinha mesmu vizon sobri kel asuntu ki bu sta ta falaba na altura. I ya, nton N ta atxa bon traze kes tipu di kistons la ô dialoga sobri isu. Ô no, kel kiston di tiatru, ya, pô nu públiku mé, nos públiku, nos públiku é ka, nos públiku é ka intilijenti até, é ka, é ka un públiku intilijenti, é ka un públiku edukadu, é un públiku, sei lá, es ka sta bai pa oi un show ki bo ki sta da-s, nen tudu ka ten na Kau Verdi, sima nu fla, sima nu fla, kada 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 rejion ten si públiku ka, i ten uns ki ta rispeta, ten uns ten uns ki nau, ten uns uns ki ta faze barulhu di propózitu, ten uns ki ta intromete, ten uns ki ta koba-u su raparodu. Salbaxu Mo jengibre é forti gomi Ah pronto, fla-mi é bon pa garganta, nha garganta ta ben Nha família ka, família garganta kel-li Kel-li N kusta li, axu ki é 500 skudu. Kel ta txupa, sabe? Bo? Ta txupa el faxi. Na un dia, N ta kaba ku el. So toma algen dinheru. Sa ntende kes kuza di medisina li, es ta enrikisi ku nos, ku nos duensa. A sériu, mundu kapital ma. A sériu. Ten monti kuza ki N ta kre papia a respeito di kel remedi karu i kondisons di remedi di saúdi na fraku. Nos rapaz la la ka sa ta djobe nomu. Ali un gaju poi un post kre ma na Cabo Verde ke ma rapaz dja gasta 300 milhon ou 300 mil konto ke pa karu pa stadu i ma un aparelhu di taki pa praia ke ki kusta acho ki 10 mil ou ke ou kantu mil ou 30 mil es ka kunpra inda. Kila no nos vida nos povu é isu ata nos povu gosta di sta ku un bon karu pa bazofia ku un bon ropa ki sta lixa saúdi. Saúdi nu ka sta ta faze nos nu ka sta na planu no. É si nton ten kada povu ten pulítiku ki merese ok se sa. Dja N fla, nun país undi ki arti ki N ta fase i kre faze ka ten spasu, mas pergunta ki N ta faze-u é si artistas i pesoas ki ta pensa di otu forma rende a isu. Bu sta fla pa pesoas ki ta pensa di mesmu forma pa masifika kel forma di arti ki bu ta faze, kuza ki bu ta faze. Bu sta fla ma nu ka sta kria spasu pa tal, nu ka sta ta riuni pa nu faze kon ki kila torna masa o Bon, tudu ten a ver ku edukason tanbe, o ate nível di skolaridadi tanbe ta konta, nível di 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 onde ten txeu pesoas analfabetu, txeu pesoas ki tipu, epá, bu sa ntende, é poku krítiku ô ta konsumi kel ki dadu, el ta bai más pa fásil, é kuzas ki ta kansa kabesa nau, kuzas ki ta pô-l pensa nau. Sa ntende? Pa kual nível, pa nível di skolaridadi ku ten, é kuza más sinplis ku ta kre konsumi, ka? É é kuza di bu linguajen ku ta kre konsumi. I i si ben traze un kuza di pa klasi ô pa pa nível di skolaridadi superior, ka bu spera pa pa un u povão sabe konsumi-l. N ta atxa ma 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 debe ser fetu alguns trabadju inda pa tal na kel perspektiva la, ok. Andrés fla, troka ideia, troka ideia é midjor kuza ki Dios pode da-m. Ora ki bu ta troka ideia ku otus algen, bu ta relasiona ta interpreta mésmu aspétu di otus pontu di vista. Kel-la ki ta faze ser umanu ta ivolui. Izatamenti. É nisisáriu diálugu, é nisisáriu dibati di ideias, é nisisáriu isu di provoka tipu di kes tipu di sénas asi. Pos asi nu ta muda tanbe sértu forma di pensa, di di muda di influensia di sértu forma pa pesoas, kuzas ki nu ta nu ta pensa. Uhum. Nevi Lopes, mané bo ta, tudo bom? Seja bem-vindo à live. Neguinho fla, bom, Nilton, a mim está bem sei. Foi bom obiu e transmi algum ideia que tene txeu di djobe. Não fala, não faz que live. Yeah, John Negan, merci. Continuação de um boa dia, bom dia. Nu ta konta sim, mano, nu ta konta pa nu, pa nu debate sobre kes tipo de questões lá e outros até. É un gajo super inteligente e ainda não debe txeu de bebe, bebe na bo. N ta atxa ma txeu jovem também debe. E é isso, ok? Um abraço lá, obrigado por participar ali na, no direto, meio indireto. Pessoal, nhos tudo ser convidado para comer gengibre, ok? Enquanto nhos tem outros temas, também dá nhos Otu puema. Gosi N ta ben pa un puema di Elvis di Pina Cardoso. Elvis di Pina é kel-li. El ta faze parti di Comics Tarrafal, pessoal. El, el é kel ómi li. El é kel li, kel, kel li. Un di kes fundadoris di Comics Tarrafal. El ten un poema li ki ta fala sobri distânsia. Bo jengibre go. Pessoal, jengibre é sima margeta, só ki ten nomi jengibre. Fogo. É fla distância. Não importa o quão estejas distante, mas sim o quanto vale o nosso amor. Pensar na gente ajuda a aliviar a dor. A boa lembrança destrói a falsidade e aprova o amor verdadeiro. Na hora da partida, a lembrança também deixa dores e com elas ficam as saudades, que alimentam a nossa presa de amar, a nossa pressa de amar e curtam as horas que nos vão separando. Maria Alison. Não olhes para a distância como tudo. Uh, ok. Não olhes para a distância como, uma, como um problema, mas como um grande desafio. Lembra-te que sempre serei o teu cobertor na hora do frio e a água que beija o teu rosto no calor. A distância pode separar os nossos toques, mas nunca os nossos sentimentos. E em nome do nosso amor, que o tempo nos ajude a ultrapassar estas situações. E que não demore muito para juntar os nossos corações. Ele é poema de Elvis, pessoal, no livro Primeira Antologia dos Poetas Tarrafalenses. Alcides fla, parabéns mister pa conteúdo ki ben e sta na develop. Obrigado Alcides pa participason e pa bu forsa ki bu sta ta da li. Ok, ami sta li ku nha gengibre, gengibre tanbe. Pessoal, a sério, gengibre é ka kusa di algen kume não, ta kume pamodi ta fladu ma é bon, ma é bon pa saúde, kes kes blues days ki es ta fla. Xepá mó, ten kuzas ki xepá mó. Xepá mó, fransês ta fla xepá, je sais pas. Agora pessoal, mo ki nhos atxa di dia di oji? Mo ki nhos atxa di nos live? Foi bon? N gosta di nhos partisipason, ovi txeu partisipason mesmu. N fika txeu kontenti, ya. É bon sabe ma nhos sta senpri kel otu ladu ta suporta. Dexa el assim. É, pessoal, desculpa, não só tá bem comer donete sem convidar nós. Falta de respeito do anfitrião. Epá, uh, agora não tem nenhum donete. Não sei se senhores gosta. Nem nada parece. Ka ta parse, ka ta parse. Ok, N ta kume tipo ke é nhos ki sta kume, ok? Ya. Estou pobre. Sumo dja kaba. Santos, obrigado. Obrigado pa mensagem, obrigado pa partilha. Obrigado pa bu sta li. Obrigado pa acompanha. É sempre um prazer. Ok? Bom pessoal, nga kumida neti. Obrigado pa nhos akompanha ta kumida neti. Sábado kel bom. Por acaso, sta bom neti. Uh, B3CV qual é que sta flado? Agora pessoal, é pa nu dispidi, pa nu volta no próximo dia. Ou nhos tem outros assuntos que nhos querer pa nu parle. Pessoal, nhos fala se qualidade, mo que está qualidade se hoje está melhor que outros dias, se nhos acha mas aquele me. Na nhos opinião, nhos que costuma acompanhar live, qualidade está melhor? Nhos chama saber lá. Triste é saber E bota morar na mim. Ah, Marcos fla, nha mano, então é pa ser mostrado, mesmo sabendo das dificuldades. Nos visão sta além Tuga Live. Também Yeah, pessoal, merci pa vosotros companhia. Uh, não te despedi para aí. Ok? Eu não estou com uma hora e tal de live. Uh, Ok, obrigado a todos que acompanham. Estou contando na próxima oportunidade, mano. Love. É nóis.